Pak, kemarin malam pas hujan deras, kamarnya mati lampu, Pak. Nika takut. Nika belum tidur pas mati lampu? Belum, Pak. Kayaknya Papa sama Mama mimpi buruk, Pak, ngigau. Nika denger apa? Papa bilang, jangan cakar, Ma. Terus Mama bilang, sakit, Pak, sakit. Masa sih kan? Iya, Pak. Terus Nika denger apa lagi? Nika nggak dengar apa-apa, Pak. Soalnya Nika tutup pakai bantal telinganya.